Huri rawa ake ki te ao pāpāho iaianei e tino māharahara ana ētahi o ngā Māori o te ao pāpāho ki te rautaki hou kua horahia nei ki a Whakaata Māori. Ko te pūtake o te māharahara o te rōpū Ngā Aho Whakaari, āe rānei kua āta kōrerotia whānuitia ngā kōiriiri me ngā kōnekeneke o te rautaki. Anei rā a Anzac Pikia. Kua tukua ngā kupenga, ināianei ko te tatari te mahi. I'd like to think that this is this situation's going to be resolved quickly and and with as little blood up the wall as possible. Ko te āhuaranga e māharahara nei tēnei wahine Māori kiriata whakaata hoki, ko te āhua i tukua ai ngā whakaritenga. We want to see that there has been good consultation with the Māori partner because we own half the channel uh, and so we're still waiting to see what that consultation looks like. E ai ki te Tāhuhu Rangapū o Whakaata Māori a Paora Maxwell, kei te taunakihia ngā whakaritenga hou e te hunga whai pānga Māori mai, Pākehā mai. Ko titi wāhanga o te whakahau i a Whakaata Māori ko te whakaheke i te mana o ngā kaiwhakahaere tokotoru. Oh, oh, he kino, he kino, he kino. Heoi, he nui tonu ngā manako. Anything that reflects badly on our, our media industry is, reflects badly on all of us. Hei tērā rātū, mutu ai te wāhanga whakawhitiwhiti kōrero. Anzac Pikia, Te Karere.